Azul fell-awen i wid d tid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ssarameɣ akken ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tbarek yal yiwen d yal yiwet. Iswi-inu di tedwilt-agi, wakken i wen-d-ferqeɣ, u ad sqerdceɣ yid-wen yiwet n tseddart i d-yenna Lmasiḥ. Yenna-d i yinelmaden-is: "Nekkini ay d abrid, d tidet akked tudert. Ulac wa d-yasen neɣ ad d-iruḥen ɣer Baba mebla yes-i." Je suis le chemin, la vérité et la vie, nul ne peut venir au Père que par moi. Annect-a d ayen aɣ-yawin i wakken ad d-nerr s lexbar s wayen i d-yenna Lmasiḥ, belli ḥaca netta kan i yellan, ulac lɣir-is. Yenna-d: "D nekk ay d abrid, d nekk ay d tudert, d nekk i d tidet." Lufan di ad nwali di tlata n tenqiḍin-agi swayes i d-yenṭeq, ahat d ayen ay yeswehmen aṭas n yimdanen neɣ aṭas n wid d tid ur nessin ara ar ass-a abrid-agi. Imdanen qqaren-d belli tous les chemins mènent à Rome. C'est une expression, lmeɛna-s, nezmer ad nruḥ ar yiwen umkan s waṭas n yiberdan. Ihi, ad wen-d-iniɣ, ma yella s tidet yettili dagi di ddunit, nezmer ad nruḥ s albaɛḍ imekwan, ma neddem aṭas n yiberdan bac ad naweḍ ar dinna. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ bac ad nali s igenni neɣ ad naweḍ s igenni, yiwen ubrid kan i ɣ-d-yewwi lḥal ad neṭṭef. Ulac wayeḍ. Deg yimi akka i d-yenna Lmasiḥ, i d-yettekka ɣef annect-a i wakken nekkni ad d-nerr s lexbar ass-a belli d netta kan ay d abrid, ulac lɣir-is, ulac wayeḍ. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ atan aṭas i sfelsifen di ddunit, aṭas i yellan iberdan, neɣ aṭas i d-iqqaren d nekkni. Tura Sidi Ṛebbi yebɣa ass-a ad tesleḍ i lexbar n lxir, ad tesleḍ i wayen i d-yenna Lmasiḥ. Lmasiḥ ur d-yenni ara nekkini d abrid seg yiwen iberdan, neɣ nekkini si gar n wid i yessawalen ar lḥeqq, neɣ i yessawalen ɣer tudert, yenna-k d nekk ay d abrid, d tidet akked tudert. Tidet, abrid, tudert, d ṣṣifat si ṣṣifat n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Anwi i d tudert? Sidi Ṛebbi i d tudert. Amek Lmasiḥ yezmer yenna-d d nekk ay d tudert? Neɣ mi d-yenna d nekk ay d tidet? Anwi yellan d tidet sennig Sidi Ṛebbi? Yenna-d d nekk ay d abrid. Mi d-yenṭeq s tlata n tteswirat-agi neɣ leṣnaf-agi, amek i d-iṣennef iman-is neɣ amek i d-yesban iman-is, d ayen ahat i yessenquqlen neɣ ara yessenquqlen aṭas n wid d tid i d-yeqqimen yid-neɣ. Umeɛna ilaq ad neɛlem iswi n Lmasiḥ, mačči i wakken ad ɣ-icuki, neɣ i wakken ahat ad ɣ-iɣleq tawwurt, neɣ ad il va semer la confusion, neɣ ad ɣ-yerwi, mačči d annect-nni. Umeɛna i wakken ad ɣ-d-isban d acu-t. Lmasiḥ, mi d-yenna d nekk ay d abrid, d tidet akked tudert, i lmeɛna-s iṣennef iman-is akka i ttṣennifen yemdanen Sidi Ṛebbi. Ikemmel di tseddarin deg wawal-is, yenna-d: "Win i iwalan, iwala Baba-twen n igenwan", i s-nini inelmaden-is. Xaṭer i lliɣ, s tidet ad wen-d-iniɣ, nekkini lliɣ deg Ubabat, Ababat yella deg-i. Win i iwalan, iwala Ababat. Yenna-yas: "Amnet s wayen i xeddmeɣ. Ur wen-d-qqareɣ ara kan d awal, lumuṛ-agi d awal, umeɛna feɛleɣ." Yebɣa ad sen-d-yini belli yezmer yiwen ad yeskiddeb, yezmer yiwen ad d-yini d nekk ay d nekk, d nekk ay d abrid, neɣ d nekk ay d lḥeqq, neɣ nekk ay d tudert. Umeɛna wigad-agi i iheddren akka, ma yella dɣa s tidet feɛlen. Lmasiḥ d win yesseḥlan, i yesseḥluyen, yenna Yuba, d win i yettellin, yellin allen i yiderɣalen, d win i d-yerran lmeyytin, d win i ixedmen aṭas n lmuɛǧizat yettuketbent deg wawal iqedsen. Ɣer, nadi, i wakken ad tissineḍ ayen i yeɛnan Lmasiḥ. F aydeg i d-ssawleɣ i wakken ad teɣreḍ, i wakken ur tettiliḍ ara victime de l'ignorance. Cciṭan yebɣa i wakken imdanen ad dumen di tidderɣelt. Cciṭan d win ixeddmen di terway, ma yella ad terwi ddunit, ma yella as-ɛerqent i yimdanen, as-ɛerqent i yimdanen, d annect-agi i yebɣa, xaṭer s wannect-agi kan i iḥekkem. Umeɛna Lmasiḥ yusa-d i wakken ad yeṣfu lumuṛ. Sidi Ṛebbi ur k-yettawi ara kan, ur k-yettawi ara s udegger, neɣ s leḥrara, neɣ ma tebɣiḍ s l'ambiance, umeɛna yessawel-d i wakken ad d-terreḍ s lexbar, s yiman-ik, s leɛqel-ik. Nadi, ur ilaq ara k-yeffeɣ leɛqel. Umeɛna daɣen, ur ilaq ara ad tḍiɛeḍ lweqt-ik. Yenna-d Lmasiḥ, nekkini d abrid, d tidet, d tudert. Akka d-nniɣ d tteswira n Sidi Ṛebbi. Yeẓra Lmasiḥ belli d ayen ay yeswehmen inelmaden-is, d ayen ay yeswehmen wid tid ara yeɣren. Deg yimi akka i sen-ikemmel i yinelmaden-is, yenna-aɣ-t-id ura i nekkni tura, yenna-aɣ-d, amnet ɣef lǧalt n lefɛayel i xedmeɣ, ɣef lmuɛǧizat. Ikemmel yenna-d, yerna a wen-d-iniɣ, win ara yamnen yes-i, mačči kan ad yexdem ayen akka xedmeɣ, ad yexdem kter. Ihi nekk a wen-d-iniɣ s tidet, ḍelbet-d s yisem-iw, a wen-d-rreɣ. Ssutret-d s yisem-iw, a wen-d-yefk Sidi Ṛebbi. D acu mazal? Yessutur-d i wakken ad t-njerreb. Xas di ddunit, aṭas qui se propose d abrid, aṭas i s-iqqaren, a ɣ-d-yinin, ur ttamen ara wa, ur ttamen ara tihinna. Nekki daɣen ad k-d-iniɣ, jerreb. S wannect-agi kan ara tizmireḍ ad d-tferneḍ ayen yellan d lḥeqq. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-ines di Lɛehd Aqdim, yenna-ak, atan rriɣ-d zdat-k sin iberdan, abrid n tidet n tudert, abrid n lekdeb n lmut, abrid n lbaraka, d abrid n deɛwessu. Yenna-d, xtir tudert i wakken ad tidireḍ. A wid i d-yellan yid-i, ilaq ad neɛlem belli lexbar n lxir ihedder-d ḥaca ɣef tudert. Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara lmut xas tella-d. Ur yebɣi ara lmut n yemdanen. Ur yebɣi ara ad ḍiɛen. Ul n Sidi Ṛebbi yewsa. Yenna-d wawal-ines, Sidi Ṛebbi yebɣa i wakken imdanen akk ad s-weṣlen ɣer tidet, ɣer tmussni n Sidi Ṛebbi. Wagi d iswi i yesɛa Sidi Ṛebbi. D wagi i yekteb Sidi Ṛebbi, mačči d ayen i tɣileḍ yekteb-it. Sidi Ṛebbi yessaram leslak akk n yemdanen merra. Umeɛna yeɛlem s txazabit n Cciṭan. Ad d-tiniḍ iwɛer-as Cciṭan, xaṭi ur s-yewɛer ara. Umeɛna Sidi Ṛebbi iḥemmel win tin ara yextiren s yiman-is. Ilaq ad teẓreḍ belli Sidi Ṛebbi yefka-yak-d la liberté de choisir. Tilelli i wakken ad textireḍ, ad teddmeḍ leqrar keččini gar-ak d yiman-ik. Taggara-inek weḥd-k. Ur tteddu ara, ur tteddu ara d wiyaḍ, umeɛna weḥd-k. Nadi abrid weḥd-k, ferrez-it, meyyez ɣer wannect i k-d-issawal Sidi Ṛebbi. Xaṭer ɣer taggara ur s-teqqareḍ ara a Sidi Ṛebbi d wihin i d-yewwin, d tihin i d-yewwin. Sidi Ṛebbi ad k-yini, fkiɣ-ak-in tilelli, fkiɣ-ak-in akk ayen i ilaqen i wakken ad textireḍ. Ass-a, lliɣ-d kan nekkini d inigi i lexbar n lxir i Yasuɛ Lmasiḥ. Mačči d nekk ara k-ideggren i wakken ad teddmeḍ leqrar, nekkini ad k-ɛawneɣ i wakken i keččini ass-a ad tɛelmeḍ s tidet, u ssarameɣ ass-a ad teddmeḍ leqrar i k-yehwan kečč. Mačči d ayen yehwan, xaṭer nekkini bɣiɣ ad tettuselkeḍ. Xaṭer ẓriɣ d acu i d abrid n Lmasiḥ, xaṭer ɛerḍeɣ tudert di Lmasiḥ. Ssarameɣ keččini daɣen ass-a ad tidireḍ ayen akka i d-ddreɣ kra n lesnin-agi i iɛeddan. D ayen ttidireɣ tura. Ur k-in-qqareɣ ara ur ttilin ara wuguren, ur k-in-qqareɣ ara ur ttilin ara imenɣan. Umeɛna ur yeɛdil ara win yettidiren akked Sidi Ṛebbi akked win ur nettidir ara akked Sidi Ṛebbi. Yettraǧu Sidi Ṛebbi i wakken ad textireḍ. Yessaram i wakken ad textireḍ abrid n tidet, abrid n tudert, abrid n lḥeqq. Xaṭer Illu, akka i d-nniɣ u mazal ad d-rekzeɣ fell-as, d tudert i yettnadi. Yenna-d, lebɣi-inu mačči ad yemmet umcum. Mačči ad immet lɛaṣi, umeɛna ad itub, ad ibeddel tikli. Iswi n Sidi Ṛebbi, akken tebɣuḍ tiliḍ, ilaq ad tɛelmeḍ yebɣa-k di ṛṛeḥma-ines, yebɣa-k deg wul-is, ihegga-k am Yeɛreḍ-ik-id ass-a, ad k-id-yeɛreḍ yiwwas nekkini, umeɛna yettraǧu d kečč ara iqeblen, ad d-taseḍ neɣ ur d-taseḍ ara. Am win ara ixedmen tameɣra, ad qal ad ilansi les invitations, ad iceggeɛ, umbeɛd wagad neɣ ur ara iceggeɛ, d nuhni ara ixtiren. Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara ad d-truḥeḍ kan akka s wudem nniḍen, c'est-à-dire par hypocrisie, neɣ s ufella kan, umeɛna yebɣa ad d-truḥeḍ s wul-ik, xaṭer yessen ulawen. Xaṭer yeɛlem s wayen yellan, s wayen i iḍerrun deg wul-ik. Yessawal-ak-d i wakken-nni, ass-a, ad k-d-yili i keččini d ass n uxemmem. Nniɣ-ak-in belli Lmasiḥ ibeggen-d d lfal, yenna-d, amnet ɣef lǧalt n wayen i xedmeɣ. Yettkemmil yenna-d, mačči kan di le passé neɣ zik i t-id-yenna, yenna-d i wass-agi daɣen i nekni. Yenna-ak, win ay amnen yes-i, a wen-d-iniɣ, ad yexdem ayen xedmeɣ, u ad yexdem kter. Ur ttewhamet ara ihi ma yella wen-d-ḥekkun yimasiḥiyen ɣef wayen i ixeddem Sidi Ṛebbi di tudert-nsen. Xaṭer d lemɛahda n Lmasiḥ i mazal ad tt-yettkemmil. D ayen i ɣ-iɛuhed ad nettwali di tudert-nneɣ, di tudert n yal yiwen, n yal yiwet i yumnen yes. Yebɣa ula d keččini ad tɛerḍeḍ yerna ad tidireḍ annect-a, i wakken liman-inek ur d-yettbeddad ara kan ɣef wawal, umeɛna ad ibedd ɣef lfeɛl. Akka i s-yenna uderɣal-nni i yesseḥla zdat n imqeddmen n ccariɛa idyaniyen, zzmen-t, yugad amek ara asen-yerr, xaṭer nnan-as ma d aḥeqqani wagi i k-ixedmen akka deg wass n ssebt, yenna-as nekkini ẓriɣ yiwet n lḥaǧa. Ẓriɣ belli Sidi Ṛebbi ur d-yettarra ara i ikeddaben, ur d-yettarra ara asuter i wid ur nettidir ara di lḥeqq. Nekki ẓriɣ yiwet n lḥaǧa, argaz-agi, lmeɛna-s Yasuɛ Lmasiḥ, yesseḥla-yi. Lliɣ dreɣleɣ, tura ttwaliɣ. Ma yella d ayen nniḍen, tifem-iyi tamusni, d kunwi ara yeẓren. Dɣa ẓẓɛen-t-id idyaniyen-nni, xaṭer ɛelmen. Ɛelmen s wayen i ixeddem Lmasiḥ, belli mebla afus n Sidi Ṛebbi, ula d yiwen, ula d yiwet ur yezmir ad t-yexdem. Ass-a daɣen yezmer. Ma yella tebɣiḍ keččini, yezmer ad d-yas s ul-ik, ad ibeddel tudert-ik, ad k-d-yefk tudert n lebda, ad k-d-imel abrid-is, axaṭer yenna-d d nekk ay d abrid. Ad k-yawi di tḥeqqit-is, ad k-yawi di tidet-is, axaṭer yenna-d nekkini d tidet. Ad k-d-yefk tudert, axaṭer d netta ay d tudert. Yenna-ak daɣen ad k-awiɣ ɣer ubabat. Tawwurt n igenwan tefteḥ, abrid-is d Lmasiḥ. Ḍmaɣ di Sidi Ṛebbi i wakken ass-a ad teddmeḍ leqrar. Amin.